one. Always number one. DCGB 729 kilohertz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisana ng mga broadcasters ng Pilipinas, oras sa Pilipinas, alas 8 o kaya alas 7:46 ang oras sa tudpo sa Indocan Pansipani Trading Corporation, Jordan Rentals Authority. Magapod lang kay punong barangay Amin Osidal sa 0910-630-8420. Siring man, atod po sa Indocan Clinic ni Dr. Rode Ante. Piparan po sa Indogabos sa iyang clinic bukas. Asin yaon siya, oro aldaw. An oras hatod sa Indocal. Climex Forte. Climex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga ni ang hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Henry Maceda po, ang lalaking hindi inuumaga. Depong personalan, kita po mga tugang naghapot lang. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Hindi po anhapot. Let's go. May follow-up report muna si Renz Luna, may kinaraman sa sarong aksidente na may saro tabi na nagmumotor. Napit na agihan, nasabitan nin sarong truck. Ngunyan daang maagahon dyan po sa may partikan, Daraga Albay. Renz Luna, anong development? Go! Yes, Marina Agatabi Pipi, Azina Marina Agas itong mga parantabay. Yung unig ito ganyan sa barangay, binitayin Daraga Albay na kung saan na nagkumpirmar nga ni ikan na ining pag-iriba tabi Pipi. Nasarong pala nining Pilipino o sarong Pinoy, sarong Bicolano, ini yung sarong na-aksidente o naligid sa nintarong trailer truck digdi sa barangay Binitayin Daraga Albay. Siguro digdi sa mga pag-iriba kayo ni partikular na sarong Indian National dahil ang mag-iriba palang tabi ni BP na magsingil sa digdi sa palibot. Talagang ngunya tabi PPP buksan na ini yung karton dahil ang tinakloban nyo ng karton, binuhat na ining bangkay ka na biktima. Nakaputi tabi ini BP t-shirt, naigwang nakapantalon, asin nakamask, asin duguan ng lawas tabi kay ni VP Henry. Wala ng signs of life o wala na nga din na nagahangos. Dahil ang pinikap na nga ni tabi ni VP ni Porinarya ang unya na pag-aga. Siguro digdi sa pag-iriba kay ni International, mantang sinda pasiring digdi sa may rutang binitayan, halisinda digdi sa barangay Tagas. Magkasunodan sinda kay ni sarong 16-wheeler truck na kung saan ma-overtake kuta sinda daa digdi sa truck, ma-overtake kan biglang suminabit ini ong motorsiklo digdi sa tuong ay so walang parte kay ning truck, suminabit tabi ini BP. Asin digdi na nga ni nakasabit man ini ong driver kan motorsiklo na yun na nga ni nagadan asin nakapairarom digdi sa truck. Resulta tangaling maligis tabi ini VP Henry ini ong biktima naligis mantang ining kaiba niya sarong Indian National nakaligtas man dahil lang ta ibang direksyon sa tuminuron na nagpairarom na sinda sa truck. Sa ngunyan tabi VP Henry pinag-pick up na sa bangkay dinara na digdi o sa service kay Indiong Porinarya. Asin sa ngunyan padagos pa ang pagkuha ng impormasyon kan mga kapulisan niya to digdi sa mga sa biktima magin man sa pag-iriba kay ning Indian National tabi VP Henry wala pa sa tubig kataon na pangaran pero pinagalaom man niya to na atsan maaraman ng pangaran kay ning biktima dahil ta medyo nga ni makangiratan sa iyang nangyari sa iya talaga nagpairaram tabi ni VP Henry sa truck. Magin man so driver kan truck tabi BP pinag-hold muna digdi sa barangay Binitayan Daraga Albay. Kaya sa ngunyan tabi BP so mga maaragi digdi sa barangay Binitayan magapat ang trapiko dila niya ni kay yung aksidente asin pinagalaom man niya to na so pinal na investigasyon kan Daraga PNP maluwas oratan sa natabi BP at ang aning maraman taman ang tunay na pangaran kay ning biktima. Sigun digdi sa mga kay riba kay ning Indian National pantulong aldaw pa sa nini na trabaho
iniong kay Ribanindang Pinoy, bago pa sa nang laugin sa trabaho, pantulong aldaw pa sana, sino yun na nga nini, nangyari na ining aksidente sa saya. Anong trabaho kayo ninda? So, mga nagpapautang tabi ni VP Henry, Ayon trabaho. Roger, so nagpapautang ini mga Indian National, Oh, pero pining Pinoy, kairiba na nila sa trabaho, sa ng hanap buhay. Roger tabi Siya VP. nag-drive tabi, Lawrence? Ang Orange? nag-drive tabi VP, so Pinoy. So, Siya nag-drive. so, Sunod niya, Indian National. so Indian Roger. National. Okay. Gusto ko lang masabutan, saan siya nag-overtake siya? Sa wala o sa too? Sa wala tabi VP. So tama man so overtake niya, di ba? Aha. Tama sa overtake. Paano siya suminabit na nag-overtake siya sa wala? Paano siya suminabit? So minabi tabi VP, garugay may kasabatan, sabi kay ning mga international nga di. Kasi biglang may kasabatan. Bigla siyang kuminabig sa Niya tahalaba so truck. Oh my Bro, goodness. halaba ni VP truck. Big send ko na kay Richard Astor, so pictures kung pwede may flash. Tangan ni mai. Yun na, nahiling mi nakasaba ko pa. Nahiling mi nakasaba. Kaya lang, kay pon mong i-describe, taday man ang nahiling kang paradangog ta. Roger. Kay pon mong i-describe, unless nakatutok yan sa Facebook. Go ahead. Roger, kaya sabi ni VP talagang halaba, kaya too late na kung makabig pa. Kaya ang nangyari, nasapitan ni yung driver, natapitan, maray nga tayo yung pag-iriba niya na international, nakaturon man sa ibong na parte kang tinampo, kaya dahil siya nakasabay, magpairarong sa truck. Saan ba tanang, alaba unon ang rueda sa sa hudyang contract na ini, 12? Roger, Anom sa ibong, pero sa inutang ka na rueda, apat, dua, ano tabi ni VP, 8. walo, Sa inutan, ibig sabihin pala, 24-wheeler kayo din eh. o tad 12 sa hudyan. Oho, 12. Dua-dua baga tulong surnudan, dua-dua, di 12. Roger, oho, 12. Oh, so imagine itong uminagi duman sa kwan sa nakatumin isus ko. Na-imagine ko. So nangyari pa lang pag overtake niya may kasabatan, bigla siya nagkabig sa too. Roger, Tapos yaw na duman, suminabit siya duman sa side contract. Roger, Oh my sa inutandaang rida kay niong truck. Sa Suminabit. inutan na parte. So pag sabit niya, inagihan pa sa contract. Roger, My goodness. nagpairaro. Maring nga sabi ni Pipi na sarong Indian Dahil man pala, pati pala ng mga pag-araw pa lang ka ng aksidente, pati ang mga helmet, para sa bagaso helmet. Roger, sabi Pipi. Dahil man talaga makuan iyan, talaga. Kay Rakman. Roger. Taga saan ini? Dahil pang address? Wala pa tabi Pipi, dahil lang to so mga kapulisan niya to, nagpapadagos pa investigasyon. Ano pa man ang final so report ko, maging mga so pangaran. Dahil sinama palos ni pangaran. Arat sa nakataratong tapa, natapos na ini, ipapaluwas man nila ang pangaran. Okay. Pasahin yung truck na ini. Anong karga kayo ni? Kung ang tabi ni Pipi, base digdi sa obserbasyon to, nagahakot ini mga simento, ininganing sa mga sakot Talagang sa mga mga pangdiurag talagang truck yan. Tang karga mo magabat, perme. Roger, tapos ang karga kayo ni simento, tama lang nga ini yung exterior kayo ng truck, puno pa ki simento. Kaya so nagharakot ini sa mga pandarakulaan ng mga pampurubulto ng mga tako ng simento. Iyo, pasahin ang direksyon kayo ni. Ang pakon baga, paluwas sa binitayan, paluman sa banyagan direksyon. Pasahin siya. Roger, halit tabi ni VP digdi sa Tagas, paluwas Okay. po digdi sa Binitayan. Ayun. Pasahin siya pa Manila o pa kung saan dahil mang sinabi kang pulis? Wara pa man tabi VP, wara pa. Oo. Dahil lang sa driver nga ni Kanta. Nangalas man ako, may wason baga ang tinampo dyan. Adi, 4 lanes yan, na Binitayan Road? Dahil man tabi VP, digdi di mismo sa may uni baga sa may gapo baga digdi. Sa Binitayan. Ay, ibalik mo daw tabi, Chard. Digdi sa may gapo. O yan na, palaog sa Kwan Palan, palaog sa dating agyan pasiring sa Kilikaw. Roger. So, digdi. gapo dyan na may nakasurat na isarog pulp. Roger. O, saray, ang tinampo duman dyan mananggan. Bako pa masyadong 4 lanes niyan. Roger. Dahil man ini porlit tayo VP, talagang medyo piot. Oo, Ang agihan. pero hindi kon so tinampo dyan na ayos na. May pig over kon baga dyan. Ano ito? Roger. May blocking. Tapos na. Sa inutan tabi VP, tapos sa siya sa may inutan. Oo. So talagang piyot ang tinampo talaga. Siguro na Roger. pag may halaba unon ang truck, pag overtake niya, may kasabatan, biglang, siyempre ang tendency mo, makabig kidiit. Roger. Isang problema sa motor talaga, di. Roger.
Okay. Kaya Okay. medyo makamuramundukan. Kesa ini taberins na helmet na duwa ba ining helmet puti buda saro pang gari anong color kang gari black gayod may kombinasyon na Aha. red. Kasi Aha. duwa nang sa kwan. Ano hindi di ang gamit kan so nagadan na identify ito. Unita BBP Baratak. Iyan na So puti. para sana. Puti. Roger. Aha. Grabe ano. Roger. Tapos so sarong helmet na mailing, ini yung susulod kay itong Oo, pag-iripa niya iyo. na nakaturon man. Iyo. Baray nga ni so saro itong foreigner. Okay man na. Conscious man ito kanila sa ospital. Roger ta BBP, wala man actually siyang nasa part na injury. Dahil Oo. niya ni ta uni kay istorya ni kang pulis ngunyan. Pero ito talagang saro talaga so na puruhan ta duman niya siya sa ibong nakaturon. Nakaligtas siya duman sa pagpapayrar sa truck. Iyo. Hay na so driver kaya sa hold kan pulis. Driver Kamagay kaya tayo, ning BBP. so driver kaya ning truck hay na. Ayaw ang tabi ng TVP, pinag-hold pa kan sa tong kapulisan. Oh. Data nga, wala nga didigdi sa iyang truck, baka nagluwas, data rin kung sa hay na. Iyo. Sige. O bala ka na kuan baka makauron mo yan paki-observe na muna kan tamang protocol taman tangani na data masyadong kuan. Kung paano mo makauron yan may distansya kamong duwa. Bala ka na kung paano mo yan ta. Paistoryaon ta ko ta. Kung paano. Anyway, bala ka na taberens kung paano mo yan. Anyway, detalyado naman so sa imong kuan. So sa imong report tungkol yan. Wala na si Renz. Dena. Naubusan kay Renz. Yes, Bibi. Hello, Bibi. Okay, bala ka na kung paano mo kung kaya mo makauro, mag-observe ka dalang kan tama-tama na protocol sa pag-interview. Anyway, Roger. detalyado naman sukan mo sa report mo. Roger tayo, Bibi. Okay. Bati medyo dakol-dakol lang tawad itingon yan sa Iyo. pinangyarihan kay aksidente. Anyway, okay naman, detalyado naman so pagkaist. Ang kaibuan na lang taberens, so pangaran kaya na gadan buda so kaiba niya. Buda so mga Roger. pangaran kang gabos na imbel to. Roger tayo, Bibi. Okay. Sige tayo, Bibi. Ang pagkadagdag na impormasyon sa Luwas Plus Report, live digit sa Binitayin na Regal Fire, Luna, DC, Jamigas. Salamat, Renz Luna. CGB Flash Report. Pangyayari, ang aksidente talaga jing yan ang pigtataram, mga tugang na tunay. Ang mga bareta na sa indong nadangog, atod po sa indo, mga tugang, kan mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Alaksan FR, Ibuprofen, and Paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan tapos ang laban. Hinebra San Miguel. May bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Nesta Grow. Para sa kompletong nutrisyon, choose Nestor Grow. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Alright, sige, balik kita mga tugang sa programa. Good morning sa mga nakatutok sa Facebook Live. Ganyan na pag-aaga, paki-share na lang po mga friends. Uni nga ni, may sarong text digdi. Sa Paracali daw, naghiling siya sa Paracali si Maria Ana Macaranas. Dua daw barko nakalutang sa dagat, baka sa kupo na lugar may halinte na daw. Ay, iyan tabi, Kwan, normal iyan na ang barko nakalutang. Iyan ang pwede tang ibareta kung sa barko nakalubog. Di ba? Okay, tuloy-tuloy tayo. Mga tugang niya na pag-aaga. Kaso hapon, may nagpaabot sa kuya kireklamo na iyan tabi na asphalt overlay pon dyan sa mayampangan kan St. Raphael Church hanggang dyan sa may Peñaranda going to uyan bagang nasa hampangan kang PNR station. Sabi, pag nagdadalagan ka da tabi, gari ka mga tugang nasa dagat na may nag-aalon-alon. Nya ba ko, jing antinampo pag dinalaganan mo yan, dapat, di ka nakamati kinag-aalon-alon.
Inda po kamong nag-aaragi dyan kung anong experience nindo. Tako ka sa bago, palibasa naghihidali ako ding, inagihan ko paghalik ko baga digdi. Inagihan ko mga tugang paghalik ko digdi sa DCGB. Igaman akong na-feel na, pero garo dahil ko man talaga na, dahil ko alam kung paano pag-testing kaan. Pero inapot ko gararay si Lowens, iyo nga tabi, pati sa experience sa pukan sa muya na driver, hindi si Pading Marco na experience pag nag-aagi dyan sa lugar na Ikaw pa ano experience mo? Yung Santo Domingo, Oh. dyan sa pag-awi ko din, grabe talaga ng tal. Pero tuma sa ibong dahi. Digdi sa ibong Ining left. Roger. Kung pasiring ka duman sa, nasa left. Pero kung pasiring ka digdi, nasa right. Utahali ako digdi. Sa left ka. Nasa ka. right ako eh. Oo, dahil mo ito masyado mamatay. Sa left pa sa left. Roger. Ayan, okay. Sige, thank you pa ayan okay, sandali lang hello, good morning. VP, good Yes, morning. Opo, yan, namarisyahan ko man yan na tinampo na yan. Oo. Siguro baga nagkatagadol ka. Iyo man ang Ako gata. grabe ha, bako grabe. So, garo anod lang. Ta ako kaya amigo, minagi ka sa bago sa may right lane, medyo damaloya. Sabi ni Padingmar, sa experience na sa left lane kung hali kang bunot, palaog digdi sa Legazpi. Iyo sabi, oo. Ika. Namarisyahan ko yan lalo kung nagabike baga ako. Oo. So, may naka-istorya kan sa ko. Sabi da, iyo daan bagong design kan DPWH. Migo. Ripple strips da yan. Latason tagang sa. Bagong design kan ripple strips. Iyon ang bago na style para dahil ka magpatalaga. Gibakas-kas sa sintro. Iyo sabi. Kaya daw ako. Sige, Migo. Salamat Ay, hining joker nila. Latason ko ini na. Sige daw, Lowens. Good morning, Lowens. I-detalye mo. Go ahead. Salamat tabi, VP Henry, maray na aga. Turo untol, turo tagadol. Nagkatapirang mga bihikulo, lalo na kung may sakay na daraga. Nakahalabaan kan Peñaranda Street pagkatapos na ireklamo. An bako parantay na pakaladop kan asphalt overlay project kan DPWH Region 5 sa sentro kan Legazpi City sa Legazpi Port District area. Ini ang sitwasyon tabi BP nanano parang kan DCGB News pagkatapos na oranunin kadakol na reklamo ang siring na bagay na may mga burutog-butog asin rulubog-lubog na mga parte ng asfalto anyaon sa lugar na kung low speed ang padalagan mananggad kan bihikulo mamamatian ang pag-uruuntol kan lubutan kan nakatukaw na driver sa pag-agi sa tinampo sa lugar. Kung matatandaan, duwa pa sana poco mas o menos na simana ang nakakalihis ining tinapala ng asfalto sa katuyuhan na maging moderno man lamang paghilingon ang tinampo sa syudad alagat iyo ini ang pinagrereklamo ka nagkakapira dahil sa bako pantay na pakatapal asin pakaladop. Kung mumustrahon tabi BP, kung ikama po hundig di baga sa may DBM Peñaranda Street na bagayan. Saan parte? Sa may DBM baga, sa may Legazpi Textile. Digdi sa may... LCC. Oo, sa may Gate 1 kan before LCC. Roger sa Ining DBP. tinampo na nakakatumbok sa DBP. Roger to that. Yan na tinampong yan. Going to maagi ka dyan sa may kay Madam Melindawi sa CMD office. Sa Roger to that sa Los Baños Din Building. may crossing. Dating May traffic light. crossing, Roger. Dire-diretso yan. Dire-diretsyon mo lang yan. Sala palanso agi ko kasubago. Hindi ako binagi sa kuan sa Dito natin yung kagari may uminagi. sa may Trilon baga. Roger. Tapos nagwala ako din nag-left dyan sa may Gold Street. Roger. Okay. Okay man, pwede man ito BP maagihan mo dyan. Kung nagpuon kita dyan sa may textile, pasiring digdi sa may St. Rafael Church tabi BP, mamamatihan mo mananggad, pag luway-luway ka, uruntol ka mananggad palaan. Ano ang sabi ni Boy Kaan? Kasi Boy ba nag-drive dyan? Ano? Ano sabi Yung experience ni Boy? ta kaming duwa mismo. Sabi man ni Kuya Boy, pag talaga ngayang maluway, talaga ngayang namamatihan ni. Digdi sa Rizal Street, maski maluya ka, dahil mo masyadong makuha na. Feel mo ba sa Manibela kan auto, di ba? Roger to that. Pero dyan pala, iba ang sitwasyon.
Iba ang sitwasyon. Okay. Nugad, bako pantay, nugad may palubog, may pabutog, nugad Oo. may pataas, may pababa na mga nagkapirang parte. Oo. Na kung matatandaan, paduwa pa sa nang simana po kumasumino siniginibo. Iyo matagari nga ni bago pa sa nang kurit ka ni. Bago pa sana, Siyang kumpalan dyan, tinampo na pababa, tinampo na pataas, tinampo na pababa, tinampo na pataas. Pero aram mo yan na pigtataram ni report mo. Experience man ni Padingmar. May mga Roger. text man ako digdi, experience man hindi yan. ma-experience yan talaga yan, So kung Bibi. sabihin tabi lowest, kita ba kung man kita eksperto dyan? Roger, Ako tada. ako na kung aram dyan sa engineering works. Pero common sense talaga na pag uminagi ka sa tinampo, pantay, ang gulong mo, pantay ang dalaga ng pamati mo. Siyempre naman, dapat lang. Oo, okay. Oo, Okay. mas lalo yan mamamatian kan mga walking ano na ini, so mga pedestrian, lalo Iyo. na sa mga commuters baga, Hmm. taan mga jeepney baga boda tricycle, lugad mga bagulbul ka ng mga padalagan. Iyo. Kan pagpapadalaga kasi ng bikulo, kaya iyo yan ang namamatian pirmi. Kada ko lamang kita ka na receiving reklamo Si tabi Padingmar BP. nga ni, ang experience na sa, ali baga siyang Santo Domingo, Oo, Paligaspi. Roger. Sa bigagahan niyang tinampo, siyempre nasa right lane siya, haling Santo Domingo eh. Di ba? Roger Libo, to that. Yun experience na. Oo, Roger So, sabi ta. yung tabi Lowens talaga, may ining piga para o. Igwa namang gitex. Henry, good morning. Totoo iyan, nag-agi man ako dyan permi, namalisyan ko talaga. Ang pigagamit ko nga ni Montero na, may arog ka. O, ang Montero, baga marayong ka ng pick-up, awan ko ang suspension. Ako nga ni tura-tura sana. Oh, lalo na yan. Oo. Eh, yun na nga na yan, tabi, BP, na Oo. talagang pag minaagi ka, may mga porsyon talaga dyan na mataas ka, mababa ka, Oo. palubong ka, nugad pataas ka naman. Salbatana, tinampo na pataas. Ganit pala ang sa... Igwa kaya akong turistang... Saan kami nag-agi? Literal na City of Adventure. Igwa kaya ako Naling naman ko sa itong lugar sa... Basta may parte kang tourist destination na ang tinampo niya, so nag-alon-alon. Ito talaga intentionally constructed. Tangani da na mahiling sa mga view kang mga harong na mga magayonon, ang tinampo, piga pa alon-alon. Roger. Pero ini baka. Yeah, Aputado hindi ka ano, tabi. mahiling mo dyan. Aputado ka tabi ang DPWH tabi mananggad rents. Baka yan ang design, sabi ni Joker. Ikadua, Lowens. Roger. Ikadua, baka continue yun. Baka gustong ipahiling ang view sa sentro kan Legazpi. Actually, tabi, BP, padagos na kayo ng pinag-aapodan si Madam Lucy, o garing Oo. siguro mako pa business hours kan working hours kan DPWH. Tangani nang maagadan ta kayo ninin paliwanag magkinaraman sa siring na bagay. Carousel ride to remember. Brought to you by DPWH. Stone nila, kusun ko nila. Di ba? Henry, good morning. Totoo yan na pig-report. Arog man ka na experience ko, kanag-agi, kutsi lang po ang dala ko. Oh, ano daw yan? Magkabos na bikulo talaga, Bibi. Mamamatian talaga, lalo na kung lumuway-luway ka. Mga sabihin mong mga padalaga ni Direk Edwin na 5 kilometers per hour or to 10 kilometers Oh, per sige, hour. feel na feel niya yan. Feel na feel niya yan. Oh, pero kasbaw talaga, dahil ko nagidali kaya ako ta, sa oras ko baga. Kaya medyo makurukas ka sa dalagan ta. Anyway, sige. So, aputan na kaan, sisayaan nagtayang baga Lowens, bago bagang asphalt overlay yan. Sisay nagtrabaho daw kaan? O, Roger, yan nga ni Ani ka-confirmar ta kay Madam Lucy. Oh. Kanailing tayo na sinaraduan na yan na nila ganin asphalt overlay. May saraw kita dyan na babaying nakakayab ang nagbabantay dyan. Nakakayab na babayi na maputi-puti. Lowens. Yo, Pakarayam. Habang may nagtatrabaho, ang nagbabantay babayi? oo, babayi. Siguro yun to so gari na mamayuman. Sa bagay, dako na baga mga engineer na mga babayi. Roger. Supervisor, dako na mananggad. Kakayanin da, mga demo naman pwedeng tawadan. Roger, Mga tada. matitibay yan, mas matibay pa nga ng sa to. Siyempre. Di ba? Oo. O, sige, pala pa daw kay Madam Lucy kung ano yan, Buda, kung kaysa hisa nag-asphalt overlay kaan. Yung nga ni Tabi BP, pinagano tangay ko tag-kompleto na sa detalyo. Garing dahil pa nagsimbag si Madam Lucy may kinaraman sa siring na bagay, Tabi. Okay.
Roger Okay. ta, pag nagkatao, giraray ka impormasyon si Madam Lucy, mabalik kita tulo Yo. sa ibang programa tabi, BP. Okay, okay. Ako po sige. si LBB, salamat, good morning. Bro, pigaaro gayod so tinampo sa Gapan Ulong Gapurod, pasiring sa Sambales, parehong-pareho. Talaga, ito. Henry M. Noorin po magkakaigwa kay account office ay tungkol sa apekto. Gilid mo na po ito, ha? Okay. Sabi ni Boboy Mendoza, totoo po yan. Everyday po ako nag-aagi dyan. Garo po ako nasa dagat. Tiribang po ang asphalt overlay dyan. O siya, itaw na nagtaram kayo ni. Sige daw. O, ikaw pa po ka naka-experience yan. Pag-text daw po rin daw ko sa 0928-777-5548. Pa-check nyo muna gulong nyo. Baka yan ang problema. Pwede. Pero ako ang gulong ko kasubago, kasuhapon. Bago ako mag-garahe, nag-agi ako sa sa Petron. Ako kaya ugali ko, pag ako nagagas, mga tugang, every weekly yan weekly. Pag ako nag-gas weekly, kuan tire pressure. Normal so tire pressure. 35 po ang auto ko, ang kuan pare gabos eh. Then sigurado ako maray sa gulong kan auto ko. Hello? Hello, good morning, BP. Yes, Migo. Nakagi ka dyan tabi, Noel? Ano daw baga nag-arkitan? Di ano ika, anong experience mo tabi ta? Ika? Kumusta ang experience mo? Abe, ano istorya mo lang tabi? Talaga yan, may dirian carousel. Carousel, okay. Ngunyan, naputol mo, BP Tabi, si Luwens. Tapos sa kontraktor, kung kasori niya yung trinabawa nun, aga o banggi. Kung banggi yan, may rason. Kaya naging araw yan ta. Ano pagkaibagan trabong aga buda banggi? Ang aga na, hiling mo banggi dahil patapalik mo pag-aan. Tadyan baga sa mga highway, nagka-airling ko na, kung ako kami nagbiyahe sa Manila, mga banggi nagtrabaho ka spot overlay? Kaya nga, di siyempre, naging carousel yan, may rason ka banggi. Dahil banggi, Madiklom. Siyempre, dahil mo magpapantay, tabang di ba yan? Yung mananggad, no? Pero may mga banggi baga na kaya mo manapantayon. Paano mo mapantay kung siri pa daw, na maliklo mo lang napapantay mo, Yung mananggad, no? Salbatan ng buhay tayo, ni. Sa bagay, ihaputa, pero ako may gusailing ko, puro ang banggi pinagtatrabaho, takuan bagay yan, sentro, naramdaman mo? Okay. Pati ining po dyan sa may Piñaranda hanggang sa sentro, banggi ang pigtrabaho gabos, dahil pwedeng trabaho na aga, mareklamo na naman kita sa traffic. Yes, sir. Yan, actually, ang totoo lang, depende yan sa base kan. Kung ang base kan bako-bako, talagang bako-bako man yan mapatapos. Iyo mananggad, ano ba ka iyo? Kasi siyempre pag binuhos... Patungan man siya na. Pwede pa rin na maski ang bako-bako, pag patungan mo, pantayin mo ang patong? Kung nahihiling mo, kung may pantay ka. Iyo mananggad. Kung di na-reparo, adi. Kung di man na pampantay ka, o naharap sa state, so magalang kakaya. Pero sa experience mo sa mga araw ka na bagay, may experience ka kaan, tama daw iyan na ang pagkatrabaho mo gari ka nakasakay sa dagat na may alon-alon? Pero pa yan, BP, diba, engineer ka, may pulyo. Okay na, Noel, natasunta kang sarawayon. Ano problema kita kasi? Kaya kita kumaginubukan hanggang patungang giraray. Gusto sabihin mo, ang solusyon ka, halatuntang giraray, napatungan na sa nagiraray. Yes, sir. Yan. Mari ang rekomendasyon mo, Okay, salamat. Salbatana. Ito may sarong reaksyon. Ako kaya, sa totoo, tabi ko na experience yan kasi bago eh. Hello? Hello, sir. Yes, good morning po. Ayan, ako pag-una ko, nag-agi ako dyan, una ko, pick up pandara ko, kaya araw na hirahan. Anong pig-drive mo tabi pag-agi mo? Pick up, kaya ang pick up baga, mahirap baga ang pick up. Kaya pag-una ko, talagang mahirap lang. Ito talaga, gano'n baga so, nasisigyan. Iyo, ang pick up talaga baga, mahiro ang lubot, ang likod. Pero iba man, ang pag-una ko, gano'n so nasigyapot baga. Nasigyapot.
Ibang klase man experience. Lasig japot ano. Ano pa lang minatiplokan sa ibong nabiday? Gari bako migo. Gari ka na babaliko. Gari na babaliko. Yung minatiplokan sa ibong Oh, gari na babaliko. Oo. Okay. Yan dyan ang problema dyan. Pag ko kaya kanyan, tinuyo, tapos kung ang Legazpi, pan-in adventure. Saro ka madala to sunta ka dyan. Okay, sige, salamat. Pagunan din na, tinuyo. O, ini, ipapalop tayo yan, ha? Ipapunta ko na, kung iyan, ano ang reaksyon kan DPWH, tabi ka yan. Alas 8:17, ang mga baretang yan, hatod sa Indo, kan mga minasunod. Okay na, Jing? Okay na kita? Ang mga baretang yan, okay na kita? Yung pala. Ano, makomersyal ka? Ilo ko na muna, Sanji. Sanji na muna, tapos makomersyal kita. Okay. Banggi baga po pigtrabaho ang asphalt overlay. Iyo nga ni, banggi talaga yan. Aram ko banggi yan eh. Suspension entire check street yan. Sabi ni Tony. Pwede. Dakol ang project na palpak dahil sa korupsos. Magabat ang mga analysis nindo. O bueno, okay, sandali lang ta. Ilog ko na muna si Angie. Ilong ko pa sa ibang mga reaction sindo ta. Alat-alaton ta na makahoros ni Lowens ang DPWH tungkol dyan. Kung na-check iyan, kung totoo iyan, na obserbasyon nindo, kung totoo po yan obserbasyon nindo, naantinan po dyan, nag-alon-alon, balikan tan sarap pang problema, puro problema talaga yung pigaambang ta. Mga poste sa tahaw kan tinampo sa sitio ng Barangay Humapon, Legazpi, day pa na aksyonan hanggang sa ngunyan na ilipat sa itamang posisyon kan APEC. Ans Galero, buhian mo. Yes, VP, good morning. Good morning sa mga paraantabay. Nalalangkag-langkag na ngunyan ang konsehos de barangay kan Barangay Humapon, Legazpi City sa bagulbol na aksyon kan Albay Power and Energy Corporation o APEC sa mga poste ng kuryente na yaon sa tao kan tinampo sa bagong tinampong pigkonsuhir sa sitio lang kan sa indang barangay. Ini ana pag-araman ngunyan kan DCGP News kay Kapitan Benhur Ariola Jr. kan nasabing barangay kung sain matapos na bisitaho niya to ang lugar na may problema pon pa ka nakalihis na marsusagkod sa ngunya na ipapalan ini na naaksyonan kan APEC. Sinabi ni Kapitan Ariola na ang ultimong beses pala na may bumisita sa indang lugar pira ng bulan ang nakalihis nagbilang sa nakan poste na nasa tahaw kan tinampo alagad sa ngunya na daiman giraray ini natatangkas o naaaksyonan. Halaba asin mahiwas ko na ang tinampong ini na malusot pasiring nasa coastal area sa Legazpi Port District alagad kikangalasan man ngunyan kan barangay. Iyon ko na sa tahaw pa kan kayo wasi-wasi kan tinampukan si Chono nang ibinugtak at po ko mas o menos 30 na poste ng kuryente. May buminangga dyan na poste. Saan naman matarbaho ng mga yan? Yan ang problema. Ayan, pag may nasidente dyan, saan matarbaho ng mga tao? Ikaw ragon? Sa ibong nalato, VP, kinauro niya tuman na manungod sa bagay nini, ang APEC. Ay, very good. Good move, good action. Go ahead. Anong sabi? Sa pag-aagi ni Institutional Relations and Customer Service Head Leslie Capos, kasi sa iyang sinabi na naghahalat man palang sinda din kasigbagan mo niyan gikan sa DPWH may kinaraman sa bagay na ini dahil sa sikun sa iyang paliwanag nagtaon na sinda nin costing request sa nasambida ng ahensya para sa relocation kan mga poste nin kuryente asin kun sa ini pwede irelipat alagad sa ngunyan dahil pasinda ni nakukuha ang kasimbagan may kinaraman digdi tinawad doon ni Capos na mas kinamuyaman daw nindang tulos na aksyonan ang bagay nini di man basta-basta mangyayari kung wala pa ni na pondo sa lugar na lilipatan ka na nasambitan ng mga poste sa tahaw kan mahiwas sin magayon na tinampo sa sitio na Legazpi City. May mga design pala sa babao. Ay orange and yellow. Yan orange yan. Black. Orange black yan actually. Iyo. Kulon. Magayon na ng pagka-design. Tourist destination. Kaya palan, sen tabi maagi Angel na tinasen na maagi yan. Sa Domingo daw, si Mrs. Lakaw-lakaw ko man, budo sa mga aki. Iagi ko sa mga tourist destination na yan. Sen maagi tabi, Hans? Duman sa may Humapon mismo, VP. Humapon? So kung hali ka din sa
tagungtong sa tuo, matuo, sa parte, Mawala ta VP. kung hali ka dig sa Tagungtong Hill sa may dating TV6, Oo, ano ka ta VP, duman sa may harani sa Barangay Hall, mawala ka doon. Barangay Hill kang humapon, Humapon VP. mawala. Saan ang luwas Mawala. kayo ni? Yes VP. Saan ang luwas? Paluwas na yan sa may Barangay Lamba. Magayuron man ang pagkakuang kantinampo ko tao. May wasong ko ta. Maray ang pagkatrabaho kantinampo. Nag-alon-alon pag-agin nindo dyan. Nag-alon-alon. Magayang agyan. Magayang pagkatrabaho kantinampo. Wala ni. Dapat binugtakan ako tang karatola. Patungkol si Madam Pita Pacles. Bugtakan niya na yan. Yung karatola sa entrada. Anong karatola? Welcome to the City of Fun and Adventure. Yan ko ta. Adventurous pag maagi ka dyan. Sa lugar City na. of Post and Adventure. Yan. City of Post. Si ba nga niyaw garo nakahoy ang style. Balikan ko lang gusto sabihin mo, sabi ni Sir Leslie, ibinalik niya sa problema sa DPWH. Oo, sa DPWH. Sa tinawanan niya, nakikosting sa DPWH sa paglipat kang poste, saan magasto kang costing na itong tinaw ninda? Baka DPWH. Sa sing nag-request duman. Say na, district o region? District tabi. Aputana ang district tabi ka. Aputana si Apo Richard. naman. Aputana. Takon tinawanan nakikosting, aputon mo si Richard, saan magasto? DPWH sa kontraktor. Aputon ta naman. Okay, sige. Na-stress ka Hindi naman. ko niyan pala sa problema. Bako man sa APEC. Ang problema, sa DPWH na. Ako napasa-pasa na sana. Bagay basketball, mga di ba? Aputon mo na ko niyan si Sir Richard, kung saan magasto kaan. Yes. So DPW sa kontrakto para bulnoton ang mga posting para ibugtak sa gilid kantinampo. Mabulnot kan, ma-brown out na naman. Ay, ano? Nice naman yung kinampo. Brown out na naman mga duwang aldaw. Ang problema naman kitaan. Pagyari sa mga baka. Okay? So yan DP ang lado kan barangay humapon, barangay kan APEC, naramon taman ang lado man kan DPWH. May kinaraman Iyo, sa bata gariso, mga taga-APEC na iba, panahon na ini. bata gariso taga-APEC na iba, naka-quarantine. Naka-quarantine sila DP. Oh, kaya aputa na si Richard kung nareceive niya, so padara na costing kan APEC. Yes. Ninda pala, bako man siya. Aputon mo kung na-receive kan district. Yes. Yo. Okay? O, sige. LVP, sa pang problema digdi sa bagong kutandinan po na pwedeng maging access road kan mga Ligaspeño alagad nasa tahaw ang mga poste ng kuryente. Kay baan si Boy sa mobile, Ans Galero, DCGD. Sadali lang po mga tugang, tamainom lang tabi akong tubig ha. Kuda ining buhok ayusom ko tabag, garo may nagatakdag na naman ha. Okay, magbabalik anapot, basta radyo. Anhapot. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swap. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swap. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021 per DOH FDA CFR permit number 1451 series of 2020. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. 3
Tayong mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaxan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi. St. J. Pharmacy, Tabaco. Ram Pharmacy. Ultra Drug Albay. Gemel Pharmacy. At sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita narereparo na tibaad nakagapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naola kita nakitakan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat, asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa indo kan Good Found Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City, asin kan DPWH Regional Office 5. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Kain, aral, tulog, repeat. Wala na bang bago? Sa Coke Studio, may bago araw-araw at 4 p.m. Kaya pwede mong itodo ang beat mo. Drink a Coke with the gold cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger. Get a chance to win 1 million pesos, 50,000 pesos weekly, and todo prizes daily. Makaka-sound trip nyo pa ang inyong favorite OPM artist every 4 p.m. Kaya mag-todo Coke break na! Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2021. Attention! Chillax tip mula sa Judge Chewing Gum. Bawat araw, panibagong sabak, hirap mag-chillax under the mask. Kaya dapat bago lumabas, mag-judge, mag-mask, chillax. Ulitin ko, bago lumabas, mag-judge, mag-mask, chillax. Make it a habit para chillax kahit under the mask. Chillax, mag-judge ka muna. Judge Chewing Gum. Chillax tip from Judge Chewing Gum. Bago lumabas, mag-judge, mag-mask, chillax. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po. Sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home Persolvate Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po. Para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe-keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills
to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The Epic Management. Ngunya na summer, madali makamati ining stress o kapagalan dahilan sa sobrang init kang panahon. Kung saen, posibleng maging kausa ininin alta presyon, helang sa puso o mga allergies. Kaya dapat ingatan ang sa indong salud, lalo na kung igwa kaning kamatayan. Kaya uni ang magkapirang paagi para mapangatamanan ang sa indong sadiri. Likayan ang pagsigarilyo asin pag-inom ning alak. Bawasan ang pagkaon ning mga maaskad. Pirming i-monitor ang sa indong blood pressure asin cholesterol, siring man, likayan ang stress. Ngunya na may patakot pa kita kan COVID-19, magsunod sana sa mga health protocols. Rumdumon, ingatan ang sadiri para buhay ay happy. Ini po si Dr. Chris Gianan kang Daddy's Angels Medical and Diabetes Clinic. Stay healthy in this unhealthy world. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Makdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru o take-out. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand. Biggest to, 120 pesos savings! Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit to na ay! Biggest to na Bear Brand. Biggest to, 120 pesos savings! Bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasang hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala. Pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala, kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Di naguhugas ng kamay? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunmig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunmig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi, mag-inuman. Gumagaan ang inuman pag Sunmig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. 3+1? Naman! Bumili ng 3 bote ng Sunmig Light. May libre ka pang isang bote. Don't worry!
magaan sa tiyan. Only 100 calories. Promo duration from March 1, 2021 to June 15, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1296, series of 2020. Drink responsibly. Mitsubishi po, may dalang good news. Gamit ang ating institutional amendments sa national budget, nakapaghatid tayo ng projects sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Sa ilalim ng ating One Town, One Project Initiative. Napunduan nito ang iba't ibang projects tulad ng classrooms, daycare centers, health centers at evacuation centers. Para makita ang mga projects sa inyong lugar, maaaring pumunta sa ating Facebook page. Muli, ito po si Mitsubishi, ang inyong trabador ng Senado. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pagkasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies! help todo protect. Choose Nido 3 Plus. Namibidan sa albay, inadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa Tudi Albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ng tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protektahan ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo of the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon-Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Ang hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, balik kita sa programa. Oy! Pangyayari. 8:40 na sa Pilipinas.
An oras hatod sa Indokang Great Taste Premium. Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo every day. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Judge Chewing Gum. Chillax. Mag-judge ka muna. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Bata dipisilon bagamain labadi. Adi, mapapaisip ka na sana mga tugang pag na-in love kay paano kung wrong timing pala? Bako mas magayon po na ma-in love pag daikanin pigipiling oras. Marhay na sana mga tugang ta pwede kang ma-in love sa McDo anytime. See? Huli taigwang everyday Mac Savers na nasa 35 pesos sana. Kung breakfast time ang linamnam kang cheese egg desal. Kung merienda o meal time, ang crunchy meaty McCrispy. Chicken sandwich or savory sarap ng Burger McDo. O bako nakakatakam, mga tugang, po sa 35 pesos na sana yan. Ano man ang oras, ano man aldaw, sigurado pong pupusuan mo talaga ang everyday Mac Savers. Kaya sa tuyang mga paradangog, this is your chance to fall in love sa McDo anytime and order anyway via Mac Delivery Ride through or take out. McDo Everyday Mac Savers na starts at 35 pesos sana. Price varies. Bako Jing, Jing, nakatana ka na Jing kan sa McDo Jing? Puro permi? Puro permi pala. Puro permi pala. Anong kape mo tabi Jing? Asira bang pigkakape mo, Jing? Anong pigkakape mo? Jim's Coffee. The best pala ng kape mo. Sorry na, pigkape mo. Ilong ko daw ang kuhan na rin ng Jing. Anong variant yan, Jing? Ilong ko daw. Si Richard, iyo man. Anong variant ka na pigkape mo, tabi, Jing? Iyo man. Kuhan pala. Si Richard palang kasi Arben. Ang paborito ka ini. So, Jim's Grande. Si Jing, ano sa imo, Jing, tabi? So, may gano derma sa imo, Jing? Okay. O, reaction muna tayo. Kadakol kan mga reaction nindo. Reaction tabi tungkol sa mga isyu sa palibot. Iyan nga pod na urban ATV ride experience bringing bulod to sentro. Ayos man tabi ito niyan sa imong mga tunada, migo. Kaagan kiyos tayo nganing malumoy kung may sumalpok. Pwede. So mga poste. Kanag tatrabaho kaya na aldaw nagparareklamo sa traffic. So, pigtrabaho ninda pagkabanggi. Tapos reklamo nga niya kamo, tabanggi pigtrabaho. Nagkaigwang diferensya so tatapos na project. Hapotabi, paano na sana kaming magtatrabaho? Paano na sana kaming nagtrabaho kaan? Sabi niya, hi. Hello, amigo. Sir Henry. Yes. Maray na aga. Yes, sir. Aram mo tabi, may nahiling pa kung sarong concern ka na asphalt overlaying. Okay. Kasi aram tamang baga na ang Legazpi sa Kadaraga, saro yan sa mga city of wires. City of? Wires, o kaya cables. City of wires. Wires, okay. Yeah. Okay. Ang concern ko lang tabi, baka mag-abutan panahon, ang height clearance kan mga wire naan, 4 feet na lang. Baka, amigo, sukduhon tana yan na mga wires naan. Ako nga, aram mo tabi, amigo, ang anhadit ko nga ni. Tama ka sa point mo, baka paabot ang panahon, iyan na kudalkan St. Agnes, kaya tanang luksuhon, lakadan. Iyan nga niya ang problem. Isipon mo, pirang pulgada ang tigdadagdag at overlaying. Ay, magtigaalit sa mga makoy. Naku nga, na-concern po yun. Tawag maski na, motor ang daramo, delikado na. Sarawayon ka. Good morning, tabi. Good morning. Baka man ang gading pag-abot kang panahon,
Ang mga eskwela sa St. Agnes Academy, nagalakad na sa kuhan, nagalakad na sa kudal. Matalion man si Joker man na. Oh, hain na recorded mong mga sarawayon ka mo, nawara digdi. Nawara sa mga sarawayon, Tajing. Nawara eh. Nawara sa mga sarawayon na. Nakurap. Okay. Kulang ang hangin kang gulong ninda. Okay. O, reaction muna tayo. Barasahan tayo sa mga reactions nindo. Dakulon ini. Hanapon mo po ang kuwa bako ang DPWs kung allowed ang arog ka na aspalto. Pwede. May point ka man. May palpak man na construction kang widening digdi sa ginubatan diversion, lalo na sa mga sidewalks. Aralang kahon, day makalaog luwas ang utome. Digdi po sa kahalabaan kan tinampo sa tagas, binitayan, wara linyang tinampo, madiklong pa. Sir Henry, okay na to. Ano na ini? Api kasubanggi wara ilaw sa barangay 1 EMS Barrio. Hanggang ngunyan wara pa, ang ibang barangay igwa na ilaw, pwede tabi makihapot, wara sinda schedule, arami na igwa sa Sabado pa. Sige po, ipalap ko tabi personal ini ha. Speaking of DPWH, paki-aksyonan man po sa Kimantong, sa Tinampo, luho po ang taklob kang drainage. Nasa Tinampo pati, nadiskwido na dati sutrak, nakashot Surueda sa luwas na tinampo po sakay sa van terminal Candaraga Pilar. Hay, pakihapot po ini sa DPWS, takol kami na diskwedo na motorista. Last year lang po ini ginibo, arog raot agad. Oy, Renz, paki-reparo mo daw tabi kay Renz. Videohan mo tabi, Renz. Videohan mo tabi. Dangog ini po respectful ang APEC. Nyata po sinabay putulan ang good payers. Respectful po ba yan? Yan, okay. Happy birthday sa mo yung tugang na si Alma Delgado dyan sa Tinago, Ligaw. May God bless you and more power to your family. Sabi ni Kuya Joel, Levi, Alex, and Ate Jane. Okay? Na maransiwal naman ang auto sa Legazpi maski sa minapararada. Good morning sa Purok 7 sa Daraga from Militro Brigado. Alright. Sir, grabe patrabaho na yan, makailing. Di ko basta. Yugon mo yan, 35 pesos na sana ang McDo. Iyo ba ka? 35 pesos. Magkuhan ka mo kan app. Ano yan, download ka mo kang app. Iyan po ang bagong design sa road design kang asphalt overlay. Parehas po iyan kang design kang road concreting sa Binitayan, Daraga. Ampaw, kaya mga niyan, pigagaba na naman. Yung baga dyan sa Binitayan, baratak ang magkasimento. Baka pipirot sa mga nag-apply kay asphalt, sabi ni OGM. Digdi sa papahen sa bugtong sa kurbada, patagas and palaog bugtong sa may sagrada, garima nag-alon-alon. Yan. Aha, okay. Ini mga daya digdi sa Rizal Street, may ay, sos ko. Sige po, i-forward ta sa APEC Andaray hanggang kuryenteng yan. Pwede tabi makahagad kang number mo. Ang number ko po, 0928 Ba't mo na, Jing? Tinext niya ako, Jing. Mapapasimbag mo akong sarawayon ka. Tinext niya ako. Pwede tabi ipahagad kang number mo. Di pa akong sumimpag kang sarawayon. Barang nga nito namahaw na akong unyang ki tulong pandisal. Yan mo, di pa akong sumimpag kang hapot mong salbatana ka. Badulan talaga. Ay na sa'yo mo, kuduton, takayan makuha mo dyan na. Tinext na ako, Jing. Pwede nga mahagad ang number mo. Masimpag na ko tako. Naman na. Kuya Henry, saan po ang DTI? Ang DTI po, Regional Office, yaon po dyan sa taas kan Capitol Annex sa Albay District. Sa taas iyang kang, basta yan bagang Capitol Annex sa Albay, sa may Capitol. Yaon po dyan sa second floor ang DTI. Next floor ka, nasa third floor gayon ang DTI.
Tan second floor PSA. Yan po, yan po dyan ang opisina kan Kapitolyo, ay kan DTI, regional office. Ang probinsya po, ang provincial office tabi kang Kapitolyo, ay kang Kapitolyo, kang DTI, yan po digdi sa may kataning kang DB, sa second floor tabi kang DBP building. Yan po. Yan tabi sa second floor kang DBP building ang DTI, digdi po sa Legazpi. Sa may ACES, Albay Computer, Electronic Supplies and Repair. Okay? So, analog na CP mo number gayon. Ang pigahagad, tinex na nga na ako. Tapos, agad pinigyan pa agad kang number. Okay? O bueno, mga tugang oras natin, 7 minutos bago mag-abot ang alas 7 ninaga. O alas 9 ninaga. O garing, so mga follow-up pa, padagos niya to, mga tugang na pig, asikaso ngunyan. Okay, now. Ang DOH tabi, Department of Health, Joker, amigo, nahaadit ngunyan sa luway-luway na pagtaas kan kaso kan COVID-19. Iyan po base sa naging pahayag ni Assistant Regional Director Perchito Avelino. Nagsabi siya na nahaadit sinda sa sitwasyon na ini. Ngunyan, day patabi mga tugang ki latest na pigpo-post ang Department of Health so for today's update. Tawanta ka mo ki-update kang kasuhapon. Yo, tangani po na magigwagit ang ideya. Alangkaw mga tugang ang kaso kan COVID sa Bicol kasuhapon. Third taon, may ma-release naman ka siguro mga before 10 or maybe before 11. Yan ha. Now, kasuhapon, ang kaso po kan COVID, 220 sa Bicol. Dati mga tugang, mga 20, 30, 50, nag-abot man kita ki 100, nag-99, nag-98, tapos nag-abot kita ki 150, 180, di ba, Jing? Ngunyan tabi, 220 na ang kaso. Kasuhapon ini ha, dahil pa sungunyan na latest. No? Ang nahiling ko digdi na may panibagong dagdag na halangkaw na kaso, iyo po mga tugang analbay, 49. Sa mga munisipyo sa Albay, mga tugang, andaraga, ang nakakuanin pinakalangkaw na latest na kaso, 15. 15 ang ligaw, 6 sa Piodoran, 5 sa Pulanggi, 4 sa Libon, 3 sa Legazpi, 0 sa Tabaco. Ini mga tugang so as of yesterday, na press release kan DOH, taday pa po ngunyan, mga tugang subago na sa indang ipinagre-release. Now, pirangon yan ang kaso kan COVID sa kada probinsya. Increasing kita ha, increasing kita. Bata ka subago si Jimmy, pigpa-follow up pa gayon ni Jimmy so report niya. Pigdidetalye pa, araw mo si Jimmy na report, i-detalye niya muna. Tamay nag-party-party na, araw sa Manila, baga may nagganito, so ang nangyari sa Manila, napun ka ito? Full party ito. Uso, may nagporositibo. Daling mo na lang ng kaso kang COVID. Nagparty kung bako mga sarawayon. Ang aone, per province kita. Salbay, mga tugang ang kaso tabi, 523 active cases yan. Kaya po. Aktibong kaso. Ang still sick, 477. Ang bagong kaso, 46. Camarines Norte, 154. Darakula ng figure ini ha. Camarines Sur, mga tugang, 924. Catanduanes, 93. Anmasbate, 308. 308 ang Masbate ha. Ang Sorsogon, 143.
ang Legazpi City susog sa record digdi kan DOH. Magkaiba kaya ang record kang Legazpi, buda mga tugang kang DOH. Tama sa baba ang record na Mayor Noel Rosal. Sa DOH, ang record kan active cases, 274. Mas baba sa Legazpi, nainot sinang mag-report kang data. So mga naulian, pag na-release na, automatic minus, bawas, mga tugang sa report tabi kang Department of kan City Health Office. Okay? Now, ang Naga City, 648. Tapos may others po na 64. So as of now, ang nanginginutan tabi sa pinakahalangkaw na kaso, Kamsur, followed by Naga City. Ang Kamsur, bagabuda, Naga, sarong lugar. Diba? Kaya lang siniperate ninda. Kung bibiyoon mo, nasa 1,000, 500 plus ang kaso ninda. Dito nasa ikaduwang pwesto, tabi, sa maikatulong pwesto sa may pinakahalangkaw na kaso, yung tabi mga tugang Albay, 523. Ikapat na pwesto ang Masbate, 330 o 308. Then followed by Legazpi, kalima, 274. Tapos followed by Camarines Norte, asin mga tugang Sorsogon, 143. And ang lowest po na kaso, Catanduanes, 93. Okay? O, mag-ingat po kita. Pero may dapat kita mga tugang nakasulog kimas. Tabi so tama napakasulog mga tugang kimas. Kaso hapon, may natino ako Mari nga, mabuoton man. Nagbakal ako pagkaon duman sa, o dyan sa may Albay. Kanya ako, Bosing, good morning. Tinatabi nga ako kasaro lamang na uning order na ini. Ayo nga sir. Ay, nga ko, kuhan, pwede. Nga ko, ang mas mo, ayoson mo. Nata nga sir. Nga ko, ang pagmas po, dapat pati dungo mo natatahoban, bako nasangimot sana. Ay, sorry nga po. Parang nga sir, mainiton digdi. Pero maski na nga ko, arog ka na makuang ka. Maski na nga ko, bata ba'y mga nagdidigdi sa endo na mga tao. Iyo nga po sir, palinsa na nga. Maray so sa iyang simba. Mga arog baga ka. So pagpagiramdom na malumanay sana. Diba? Magiringat po kita gabos mga tugang ta. Ang kalaban po, dahil na hiling. Okay? Salamat kan sa nung pagantabay, Henry Maceda po. Dahil pong personalan, kita po naghapot lang. Thank you. Goodbye. Mabuhay. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga.